Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоз атәыла ахада, жәлар рполитикцәа аҵыхәтәантәиқәа иреиуоу ҳәа ззырҳәоз. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихаҭара, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылараҿы илагала, амилаҭ қәԥараҟны иџьабаа атәы ҳалацәажәарц астудиахьы иааҳаԥхьеит Багаԥшь атәыла напхгара анаиҭоз аамҭазы Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуа Виачеслав Цыгәба, Ирина Агырԥҳа, усҟан депутатс иҟаз Беслан Џьапуа, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Гарик Купалба, Багаԥшь ипресс-маҵзура аиҳабыс иамаз Кристиан Бжьаниа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳахәаԥшыр сҭахуп Сергеи Багаԥшь иааркьаҿны «Инысымҩа» атәы зҳәо анҵамҭа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диит Аҟәа, март 4, 1950 шықәса рзы. Далгеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол. 1972 шықәса рзы далгоит Аҟәатәи асубтропикатә нхамҩа институт агроном изанааҭ ала. Иҵара шықәсқәа раан аспорт даара дазҿлымҳан. Асовет Еидгыла ажәларқәа рспартакиадаҿы амҵәышәымпыл азы Аԥсны еизго акоманда еиҳабыс даман. 1972-75 шықәсқәа рзы Мықәтәи асовнхара аграҟәша еиҳабыс аус иуан. Арра маҵзура анихига ашьҭахь, Аԥснытәи акомҿар еидгыла аобком аинструкторс дыҟан, нас акомҿартә еиҿкаарақәа Аҟәатәи рраионтә ҟәша аиҳабыс. 1979-80 шықәсқәа рзы Сергеи Уасил-иԥа Акомҿар Еидгыла Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан. 1982-89 шықәсқәа рзы Очамчыра араион актәи амаӡаныҟәгаҩыс дҟалоит. Анаҩс, 1989-91 шықәсқәа рзы Аԥснытәи АССР аҳәынҭқарратә агроагылахратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс. 1991-92 шықәсқәа рзы Очамчыратәи араионтә депутатцәа рхеилак деиҳабын. 1992-95 шықәсқәа рзы Аԥсны аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. 1995-99 шықәсқәа рзы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩыс. 1999-99 шықәсқәа рзы Сергеи Багаԥшь дҟаҵан Аԥсны аԥыза-министрс. 1999-2005 шықәсқәа рзы Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәафымцамч ахантәаҩыс дарҭоит. Аԥсны Ахада иалхрақәа раан, 2004 шықәса август мзазы Сергеи Багаԥшь Аԥсны Ахадас икандидатура ықәиргылан. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Аԥсны Ахадас далхын ианвар мза 12, 2005 шықәсазы. 2010 шықәса рзы Сергеи Багаԥшь аҩынтәраан Аԥсны Ахадас далхын. Иара ихаан, 2008 шықәса рзы Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Уи ашьҭахь инақәырццакны Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеит егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәагьы. Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара далҵит Москва, маи мза 29, 2011 шықәса рзы, ирԥҳа аоперациа аназыҟарҵа мшқәак рышьҭахь. Усҟан иара ихыҵуан 62 шықәса. Ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь Аԥсны ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылараҿы илагала ду азы ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Сергеи Багаԥшь дҭаацәаран, иҭынхеит аԥеи аԥҳаи, хҩык амаҭацәеи. Аполитика ду аҿы ауаҩра злоу ауаа даара имаҷны иуԥылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Убас иҟақәаз дреиуан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Ҳаиҿцәажәара хацыркуа ҳазааҭгылар сҭахуп аибашьра ҟалаанӡатәи аамҭа Сергеи Уасил-иԥа амилаҭ қәԥара иалахәхаратәы хықәкыла 89-тәи ашықәс. Усҟан ақырҭқәа ашәақьқәа кны Аалӡга ахықә аҿы иааины игылеит. Сергеи Багаԥшь уи аамҭазы Очамчыра араиком актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Ари атәы шааиаҳаз, иара гәыҩбарак ҟамҵаӡакәа, иаразнак уахь дцеит. Ижәылоз ақырҭцәа дырҿагылеит. Ахысрақәагьы цон, нас ашәақьқәа ракәын иркыз, шәақьлагьы ихысуан, аха шәсеихс шәҭахызар, аӡәгьы шәоусыжьӡом, иҳәеит иара. Усҟан усгьы иагьыҟалеит, иара нас иӷәӷәала акәымзаргьы дхәын, ахы иаахеит. Сергеи Багаԥшь ибзоура рацәоуп убысҟан ашьакаҭәара аанкылараҿы ҳәа рҳәоит, абри шәахцәажәар сҭахын. Сергеи Уасил-иԥа даныҷкәыназ нахыс иҩызцәа еиҵбацәа ԥхьагылара рзиуан. Аха еиҳарак иара иҟазшьақәа хааԥшыз Очамчыра араион напхгаҩыс даниз аамҭазы. Усҟантәи аамҭазы Очамчыра араион Қырҭтәыла аҩныҵҟа абри ԥшьба-хәба раионқәа иреиӷьыз ҳәа иԥхьаӡаз агәҭа игылан. Сергеи Васильевич Очамчыра акыр аџьабаа адибалт, Очамчыра аӡыригеит, акыр ԥхьаҟа игеит. Усҟангьы аибарххарақәа ыҟан, аха имаз авторитет ибзоураны аибарххарақәа хәыҷык ихәаҽуан. Исҳәар сҭахуп, Сергеи Уасил-иԥа пату иқәын зегьы рҿы. Ақырҭцәа рҿгьы, аԥсуа ҳәшьа еиҳарак дырдыруан, илидер ҟазшьақәа иахаҵгылон. Зхыхь зыӡбахә зҳәаз ахҭысқәа, Беслан Циба-иԥа, шәара шәрылахәын, нас, убри атәы шәара ижәдыруа шәазааҭгылар сҭахын. Иара убысҟантәи аамҭа азыҳәангьы, убри ашықәс хьанҭазы, убри аиҿагылара аныҟаз, Сергеи Уасил-иԥа ироль, насгьы усҟан зегьы ижәдыруеит, ус ақырҭцәа рҿагылара шгәаӷьуацәаз, ауаҩы дҭаркыргьы ҟалон, иара иахьынӡаздыруа ала дахьырҿагылаз имаҵура дамырхит, аҭакраҟынӡа днаргеит. Са убри изы насыԥ сыман, нас иааигәара аусура, нас иара убриаҵәҟьа акомпартиа актәи секретарс данаҟаз, ҳара аԥсуаа ахьеизоз, ииҳәоз ажәлар игәра ргон иахьиҿаԥшуаз. Са избон, иара ихәаԥшны итәаз азал аҟан иҟоу зеилымкаакәа просто аԥсацәа еизеит ҳәа инизгьы, иара илакҭа иҭаԥшны игәра ргон, ииҳәо ргәаҵаҟынӡа инеиуан. Нас уи ахҭысқәа иахьымҩаԥысыз, иахьнанагаз ижәдыруеит, 89 шықәса рзыҳәан Аалӡга ацҳа аҟны иҟалаз ахҭысқәа аҟан, убри Аалӡга ацҳа ахҭысқәа ҟалаанӡа абри аиҿагылақәа ирхырҟьаны ажәлар ирымаз абџьар зегьы еизыргеит. Зегьы ашәарыцага абџьар ауп, нас усҟан иҟаз, уажәтәи абџьарқәа аибашьыгақәа ракәӡамызт, убри абџьар зегьы-зегьы шәарҭаз ҳәа ирыԥхьаӡоз, нас асовет ҳәынҭқарра инаган абанк аҟан ацаԥха ҿыҵны иҵәахны, дара нас иахьахагылаз, дара ахьыҟаз ауп иахьыҟаз еиҳараӡак, нас урҭ ҳӡар иҳанаҭои, дара еиҳамзи, дара рнапаҟан иҟан абџьар. Ус акәын ишааз. Иҵәахын, дара ирҭаххон убригь шаҟаз, абџьар аԥсацәа роуп измырхыз. Ус иалҵит, даргьы ирмырхит, аха убри аҩыза аиҿагылара анаҟала, Очамчыра араион ашәарҭара ианҭагыла, ажәлар, аԥсуа жәлар аԥхьа инарганы ианаҿагыла, ажәлар ааины ацҳа иангыла, рабџьар дарагьы зегь рыман. Иара ихахьы игеит, иаанагозгьы идыруан аҵакы, анаҩс инымҩаԥысуазгьы, иус шырыӡбозгьы идыруан, аусура дшамырхәоз, дҭаркыр шауаз идыруан, аха иара иажәала, абра ириҭаз адҵала, инеин аҷкәынцәа абанк аҟны ашә ԥҽны абџьар ҭыган ацҳа иныркылеит иаауаз ажәлар. Убри ала са сгәы иаанагоит, даара шьакаҭәара дуӡӡа нкылеит убри амомент азыҳәан. Уи уажәраанӡа ахәра иоут ҳәа ишәҳәазгьы, иаргьы убри амашьына анырблуаз, абензин зҭаз ацҳа ианыргаз, иара убра ижәла дрылагыламзи, арахь аусқәа ӡбаны инаауаз ашьацмоуп иаахаз, ишьҭахьала ихысит, нас уи икылкаан дхысма, иаахама, нас ус иҩыза ахҭысқәа нас ихигаз ауп. Нас ашьҭахь ижәдыруеит, аи, аурыс ар ааит, егьит, аиҿагылара ныркыла, егьит, ҳцо ҳаауа, ҳа ҳнапала, ҳалақәа рыла иаҳбеит, нас дара ҳлыланы ҳанцо ҳанаҟала, аҩыза аҭагылазаашьа анаҟала, иааз ауаа аицәажәара азыҳәан имааӡеит, рызегьы-зегь аԥсацәа рықәхра азыҳәан иаауаз уаан. Урҭ еицәаз абџьарқәагьы ахыбрақәа аан иқәыргылан иаҟан, амашьынақәа ирықәыргылан ираҟан аибашьыга абџьарқәа. Убысҟантәи ахҭысқәа даараӡа ихахьы иганы иҟаиҵаз аусқәа инадыркны, нас уажә ҽакы ҳалагаанӡа исҳәар сҭахуп, нас уа еиқәымтәеи, ар рыбжьамгылеи, нас иаанырымкылеи, анаҩсан иалагеит ақырҭцәа Сергеи Васили-иԥа иганахьала аус аҭҵаара. Дамырхырц. Қарҭынтәи иаарышьҭит аус зӡбоз ауаа, ашьауӷатә, нас, иадгылақәаз. Абра иааигәара аус зуаз зегьы аӡәаӡәала ҳнаган, ақырҭцәагьы хазы инаргон, ҳаргьы хазы ҳнаргон, рызегьы-зегьы мҩаԥыргоз, зегьы зызҵаауаз убри акәын, адҵа рызҭада абџьар агара ҳәа. Иҳаздырӡом уҳәар, Сергеи Васили-иԥа иоума ҳәа иҵаауан зегьы, иразҵаауан. Ну, имҩаԥыргоз убри акәын. Аха абра иазгәасҭар сҭахуп, убысҟан дҭаркуан, аха сара иахьынӡаздыруала, аԥсуаа убысҟан еидгылеит, идгылеит цәгьала. Идгылеит, уи аранӡа, ара инамуит зегьы, ара Виачеслав Михайлович идыруеит, Москвагьы дырган, уагьы иахәаԥшра иалагеит иус, иара аԥхьа нас урысшәа уҳәозар, соучастник, как обвиняемый ҳәа дшаҟаз, аԥсуаа идгылоушәа анырба, асвидетель иганахьала ииаргеит иус. Аха иус аартын ицон, аидгылара иабзоураны, избанзар, ирымбози, иҟаиҵаз ибзоураз, нас ижәлар идгылеит, нас иахьакәымыз иахьшьҭырҵо анырба, урҭгьы зегьы рнапаҟны иҟаӡамызт, ишырҭахыҵәҟьаз усҟан, нас аибашьра икылсаанӡа усҟан еибашьраӡамызт, аиҿагылароуп иҟаз. Убысҟантәи аамҭазы ҳәа инымҩаԥигаз аус иполитикатә, ипатриотизм алоуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара, Очамчыра араион ашьакаҭәара дуӡӡа иаанкылаз, изыхирҟьаз, иҟаиҵаз, аԥсуаагьы зидгылаз. Ихыҵуаз усҟан 40 шықәсагьы хымӡацызт. Хаҵа изыҳәан дқәыԥшын даара, арҭ акадрқәа иаҳбо рҿынгьы ижәбоит дышыҟоу. Ачынуаагьы зегьы еиԥшӡамызт. Иашоуми? Аԥсуаа ачынуаагь зегьы еиԥшӡамызт. Аха иара аҭакԥхықәра зхахьы изго ахаҵара злаз чынуаҩын, ус уҳәар ҟалоит, да? Партиатә усзуҩын, илшон. Иара иҭыԥ аҿын, иаҳҳәап, убра дцаны, ман абџьар ижәга ҳәа ажәлар иреиҳәо, иара дцаны аалӡга ацҳа дықәгылан, абарҭ иаауаз армада рҿагыларагьы, акгьы рымҳәааит, имаҷызшьа ыҟазар ҟалап, аха уи зылшо иахьа дмаҷуп, усҟан акәын. Усҟан зынӡас даҽа аамҭан. Асовет Еидгыла еиламҳаӡацызт, еилаҳауеитҵәҟьа ҳәагьы 89 шықәса рзы аӡәгьы агәра ҳгаӡомызт. Убасҟак аилаҩ-еиласра рацәан, џьара иӷәӷәаны акы иалагаргьы Москва уақәгәыӷуа иҟаӡамызт 89 шықәса рзыҳәан. Убри аҟынтәи сара излеилыскаауа ала, убра иаҳҳәап, иҭыԥаҿ сара сыҟазгьы схы шԥамҩаԥызгоз ҳәа, аҭакԥхықәра ажәлар рлахьынҵа ианазку аситуациаҿын ухахьы агара даара иуадаҩуп. Аха иара уи дазшан. Иазгәасҭар сҭахын, нас, Сергеи Уасил-иԥа, иашоуп, нас, ақәра уи аҟара дуӡӡамызт ҳазлацәажәо ахҭысқәа раамҭазы, аха кырӡа аус иухьан, изыԥшызгьы идыруан. Ибзианы идыруан, ишацрыхо идыруан, аусура дшамырхәогьы идыруан, ашьауӷазқәа дҭаргьы шауазгьы идыруан, аха убысҟан ихымҩаԥгашьагьы иаанарԥшуеит, иара ихаҿсахьа аанарԥшуеит, иҟазшьа аанарԥшуеит. Дшәаӡомызт, еиликаауан, зегьы идыруан. Ишыҟалозгьы идыруан, аха дааҭгылаӡомызт. Хымԥада, анаҩсан Аџьынџьтәылатә еибашьра, усҟан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аиҿцәажәаратә процессқәа дрылахәын, абџьар, аџьаԥҳаны атәылахь аагара, иара убас фатәыла, хәшәыла Аԥсны ауааԥсыра реиқәырхара, уимоу Очамчыра араионгьы нас дцахьан, даахьан. Сара исгәалашәоит, усҟан сара схәыҷын, аха абас Џьгьарда ҳаныҟаз, ажәабжь ҳалаҩит Сергеи Багаԥшь Тҟәарчалҟа даараны дыҟоуп ҳәа. Нас амацәаз иҭакыз Очамчыра араион азыҳәан Багаԥшь даар, уи нас уеизгьы-уеизгьы аибашьра шеилымгоз ҳдыруан, аха ақыҭауаа зегь, сара иахьынӡасгәалашәо, абри игәырӷьо, ргәы шьҭыхны иазыԥшын, абри Багаԥшь иаара абри гәырӷьаҿҳәаша дук ҳзааигошәа, уимоу, аҩны ҳаҟан, ҳаҩны аӡҩыбжьантәи ихдырҵәаз, ақырҭцәа ихдырҵәаз аԥсуаа ҭаацәарақәак ҳагьы ҳаҩны иҟан. Зны убри аҩыза нас ажәабжь анҳалаҩ, илаҟәӡаны аверталиот ҳхыԥраауан. Зегьы ус рҳәеит, абри Багаԥшь дызҭоу аверталиот ауп ҳәа, ҳдәылҵын, ҳнапқәа ҟьо ҳаԥылеит, егьи ақырҭцәа ртәы акәзаарын. Убысҟак ҳгәырӷьон абри дахьаауаз. Иара ихаҭа зныкымкәа игәы иалан исеиҳәон, иашоуп, нас, дыздыруаз ирацәан ауаа, пату иқәызҵоз, ҳаҭыр иқәызҵозгьы ирацәаӡан, аха усҟантәи аамҭа акалашәа иҟан, ишакәымгьы ихцәажәон. Ишакәымгьы ихцәажәон, хәыҷык ақырҭцәа дрылазшәа, егьизшәа ус иҳәон, уи иуӡар ҟалаӡом, ус рҳәон, убри иара ихаҭа игәы иалан зныкымкәа исеиҳәахьеит, Тҟәарчал даннеи, нас Џьгьарда иқыҭа даннеи, саби сареи ҳаибабеит, иҳәеит, ҳаиԥылеит, иҳәеит, аха нас исхырҳәаауагьы сымдыруаз, иҳәеит, саб аԥсшәа саимҳәаӡеит. Изсаимҳәазгьы здыруеит, иҳәеит. Убраанӡа, нас, абарҭ ацәажәарақәа ацәажәарақәа инырит цәгьалаҵәҟьа, убри игәы иалан исзеиҭаиҳәон. Абри ишәҳәаз ахшыҩҵак иацаҳҵар сҭахуп, амала уаанӡа архив аҟынтә иазҳархиаз анҵамҭа ҳахәаԥшып. В ближайшие дни ожидаются кое-какие поступления, чтобы не было таких разговоров. Значит, мы приходим, обращаемся в центральный штаб, нам говорят, мы обеспечим по возможности Очамчире. Поднимаем документы, всё, Очамчирский район получил 100 тысяч патронов централизованно из центрального штаба. А остальное всё покупается на деньги. На местах тем штабом, который организовывается, и кое-как пересылается сюда. Нас, Кристиан Владимир-иԥа ииҳәаз иацҵауа, нас аибашьраан хымԥада афырхаҵара адагьы еиуеиԥшым ацәажәарақәагьы аныҟало ҟалоит, ауаа ргәы каҳауеит. Очамчыра араион аҟынгьы ирацәан раԥхьатәи аамҭазын згәы каҳан иҟаз ауаа, нас уигьы еилкаан аҭагылазаашьа згәаҭо. Аха иара убысҟангьы, Сергеи Уасил-иԥа убра даннеи, Константин Озгани иареи еицны ақыҭақәа ирылалан, ажәлар ирацәажәон, ажәлар ргәышьҭыхра рылшеит, иахьынӡаздыруала иҟаз ацәажәарақәагьы еиқәтәеит, ауаа еилыркааит. Ианаауаз убысҟан, нас, уи ишааз дара, са ишыздыруаз, нас, делегациа ҳасабала акәу, аха са иахьынӡеилыскааз уажәы, нас, абри апередача, нас, иҟалоит анырҳәагьы иҭысҵаауан, иара ихатә гәаԥхарала иҭаханы аизара аҟны иахьтәаз Очамчыраҟа сцоит ҳәа аниҳәа, Константин Константин-иԥагьы саргьы суццоит ҳәа абас еицнеит. Амашьына рԥылеит, Игор Гәыргәлиаагьы еицқәаз зегьы еицны, нас ақыҭақәа рахь ицеит. Убри сгәалашәоит, нас, иаара ауаа ргәы шышьҭнахыз, хымԥада, нас иара абри ицоз ацәажәарақәагьы зыхҟьоз, иабҵәҟьа абас игәы иаанагазар, аинформациа ахьыҟамыз ауп, ара радиола уаҩы ииҳәоз иҳәаӡомызт, уа ицоз ахҭысқәа аибашьра ианалагаз аиҳабыра Гәдоуҭа аганахь игеит, Аҟәа иҟаз зегьы Гәдоуҭа аганахь игеит, ара Очамчыра Намраглырахьтәи афронт аҟны иҟаз аинформациа ҳәа акгьы ҳаздырӡаҵәҟьомызт, иашаҵәҟьан. Ҳара убра еиҿкааз апартизантә мҩаԥысқәа ицоз, убри Владислав телефонла, телевизорла дықәгылан ииҳәаз ихырҟьаны, амобилизациа иҟаз аҟынтә иалагеит, мамзар егьырҭ зегьы аҭыԥтәи усқәа ракәын имҩаԥысуаз. Арҭ зҿыз аӡәгьы егьиздырӡомызт. Нас аӷацәа ракәхап, ма ҽаӡәы ракәхап изышьҭыз уҩыза рҭахын ауаа ҳара ҳаиҿагылара. Аиеи, ҩныҵҟала ҳаиларгыла, уи дара рполитика акәхарын, убри аҟынтәи ауаа ирзымдыруаз аҟынтә ицаз ацәажәарақәа ауп, аха анцәа иҟынтә, нас уи Константин Константин-иԥеи иареи иараара азҵаарақәа уи адагьы ирацәаӡаны, нас ауаа изеилымкаауаз аусқәа рацәаӡаны илырганы, абас ақыҭақәа аан ирацәажәан, абас ицеит, нас уи акраҵанакуеит раара усҟантәи ауаа, Мрагыларатәи афронт ахь ауаа рышьҭыхра азыҳәан аибашьцәа аԥхьа инаргылан. Зны-зынла ҳанааиқәшәалак, нас, иара даартын, гәыкала ацәажәарақәа идыруан, зынтәи ҳаицәажәараҿын убасшәа еилыскааит абри аибашьраан иара убра даҭахуп ҳәа Урыстәылаҟа ддәықәҵан, ижәдыруеит. Еилкаауп, аԥышәа иман. Ауаҩы иацәажәашьа, иарбан ҩаӡаразаалакгьы, иара имаз абри обаяние иахҟьаны аума, егьумсым, илшон. Иидыруазгьы ауаа рацәан аҟынтәи, убра даҭахуп ҳәа дыршьҭит ҳәа убыс акәын, убыс ҳамдыруеи, нас, зегьы ииашоуп, нас, уи иҟоуп, уи иҟоуп, аҳа. Иара иаҳа ииҭахызҵәҟьа, убри хьаас иман ус еиԥш иахьыҟамлаз. Москва дцаны иҟаиҵоз аус аҵакы шамазгьы, иара изыҳәан иаҳа еиӷьны иԥхьаӡон, илшарақәагь иаҳа идуны иԥхьаӡон Очамчыра араион Амрагыларатәи афронт аҿы дыҟазаарц азыҳәаны. Ира лгәы иалан илҳәо иашоуп. Аха Сергеи Васильевич Москва дызҿыз аусқәа дызԥсахуазгьы маҷын. Убри аҟынтә усҟантәи аамҭазы Аԥсны аиҳабыра уа иаҳа уажәтәи аамҭазы дхәарҭоуп ҳәа дыԥхьаӡаны уа дыдныркылеит. Егьирахь, абра ажәак иацсҵо, Сергеи Васильев-иԥа баша-маша уаҩымызт. Аԥсуа ҭоурых иаласаны, анапхгаҩык иаҳасабала ахьӡ змаз, наунагӡа зыхьӡ кашәара ақәым уаҩуп. Изхысҳәаауа, Сергеи Васильев-иԥа дахьноугалакгьы иус ҭакԥхықәрала дызнеиуан. Абри инаҵшьны исҳәар сҭахуп, уажәтәи аамҭеи усҟантәи аибашьра ашьҭахьтәи аамҭеи еиҿурԥшуа иҟаӡам, хәыки шьхаки рыбжьоуп. Раԥхьа Гагәылиа аԥыза-министрс даннеи, ҳбиуџьет раԥхьаӡа инышьақәгыла 40 миллион ракәын иҟаз. Сергеи Васильевич данаамҭаз 110 миллион ыҟан. Усҟантәи аамҭазы аҿиара иаамҭаӡамызт. Изаамҭаз амла иамкындаз ажәлар, убри акәын усс иҟаз. Изхысҳәааз, инапхгарала иҟаҵоу рацәаӡоуп. Раԥхьа иара аԥыза-министрс даннеи, графикла ауаа рлыфахәыгьы маҷын, аха уигьы хымз, ԥшьымз, хәымз инаҳамшәоз аамҭақәа ыҟан. Графикла иаҳшәо ҳалагеит. Усҟантәи аамҭазы ари дефолт ҳәа иҟаз ҳахәеит егьи, аха иахьцалакгьы еиҿкааратә ҟазшьақәа Аԥсны усҟантәи аамҭазы амлакра ҟамлеит. Ааҵәак ашыла аагара анауадаҩыз, аџьаԥҳанатәы сҳәаӡом, аблокада анаҟаз аамҭазы, уажәы Урыстәылатәи аҳәынҭқаррақәа иҳацхраауан. Усҟантәи аамҭазы ацхыраара ҳамаӡамызт. Гуманитартә ҳасабла цхыраарақәа ҳауазаргьы, аҳәынҭқарра Урыстәыла ианра иаҳҿагылан, аблокада ҟарҵеит, ани убри аамҭазы аусура цәгьан, изхысҳәаауа, аҭыԥхықәра дуӡӡа иднаҵон Сергеи Уасил-иԥа, шьахәлагьы инаигӡеит. Убри аамҭа, уажәы акалашәа иаармарианы ҳцәажәоит, усҟантәи аамҭа иахаанугьы маҷӡам, аха даара иуадаҩын аусқәа. Даара иуадаҩын аусқәа. Абри Вячеслав Михайлович ишиҳәаз еиԥш, убасҟантәи аамҭаҿы Москва даҽаӡәы Сергеи Уасил-иԥа иеиԥш аус изуа избо ҳазҵаара ықәыргылозар, сара Аԥсны дызбом ауаҩы, убри убасҟантәи аамҭазы уи иҟаиҵоз зылшоз. Избанзар, иахьа ацәажәара мариоуп, егьи амла ҳамкит ҳҳәоит, ахьҭа ҳамкит ҳҳәоит, аџьаԥҳаны ҳаут ҳҳәоит, аха излаҟалеи убри ҳауҵаауазар, убри ахаҵа ибзоуралоуп. Сара, Вахтанг Аԥхазоу дыжәдыруа шәызынтәык, шәҟәқәак иҩит Москватәи адиаспора иазкны, убра сиужетқәак ыҟоуп, амашьынақәа ааиуан, амаҭәа ақәын, афатә ақәын, убарҭ зегьы асамолиот ԥшааны иаашьҭтәын, аамҭа ҟалон, убас иақәызҵон ианырмоуз, Сергеи Васильевич имахәар хьыршьшьаны ааҵәақәа шьҭыхны иақәиҵон. Уи ааҵәа ақәҵара закәӡамызт уа дшыҟаз, хымԥада, аха усҟантәи еиҳабырас иҟаз зҿы дымнеиуаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Абри Ельцин дсыздыруам акәымзар, егьирахь, кабинет министров ҳәа иҟаз, егьи атәылахьчара министрра ҳәа дара ирымаз уа, Москватәи, рызынтәык дыздыруаз даара ирацәан, нас иара истатус ҳаракын, убри азы иацәажәон. Убри абзоурала аџьаԥҳангьы ҳаут еибашьуаз, егьи анхацәагьы, ажәларгьы ирфошәа ҟалеит. Убри аҟынтә, иара ихьааигозаргь ҟалон, аха иара иҟаиҵаз даара ирацәоуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Зҵаарак дашьҭалозар, имыӡбакәан даҟәыҵӡомызт, шьҭа иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, иахьагьы аурыс напхгараҿы, Урыстәыла напхгараҿы аус иуеит, хаҵак ус иҳәон. Абзиараз ҳәаны дцеит ҳәа ҳгәы ишаанагоз, ашьжьымҭан ҳашә длагылан, абри ӡбаӡам, абри ӡбаӡам, абри ӡбаӡам, абри ҳаӡбароуп ҳәаны, игәалашәон, абжьы ааигәа игәалашәон. Дунеихаан дацрыҵӡомызт азҵаарак, иара идырҵама, иара ихаҭа иӡбама, азҵаара ихьӡу ҳәаны, хаан дацрыҵӡомызт. Абра иазгәашәҭа Сергеи Уасил-иԥа идипломатиа, хымԥада, 2004 шықәса рзын Аԥсны имҩаԥгаз аҳәынҭқарра ахадарахьы алхрақәа рҟынгьы даара ихәоит, нас, зегьы ижәдыруеит, усҟантәи алхрақәа анаҩсан, аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа шыуадаҩыз, акризис аҟынӡагьы ҳнеит, аха убри зегьы ҭышәынтәалахеит, ҳалҵит. Убри ашьҭахь Сергеи Уасил-иԥа аинтервиуқәа руак аҟын иазгәеиҭеит, убри акризис ҳахьалҵыз зыбзоуроу ажәлар рҟәыӷароуп ҳәа, иара ихы дзырымгаӡакәа, нас уигьы иаҳәо рацәоуп, хымԥада. Сергеи Уасил-иԥа ихааны иҿио иалагеит адемократиа ҳәа азгәарҭоит аполитологцәа, абри аполитикатә плиурализм ҳәа. Сара сзыҳәан аҳәынҭқар хада демократуп ҳәа ианзиуҳәаша, уи сазыҳәан иаанагоит, нас, аполитикатә оппонентцәа змам аӡәгьы дыҟаӡам. Аха иара уи дацәшәаӡомызт, иԥылон лассы-лассы. Азҵаара хьамҭақәа ыҟан усҟан, ижәдыруеит, уи ахьыԥшымра, иахьӡу, ахьыԥшымра азхаҵара ҟалаанӡагьы, зҵаара дуқәак ыҟан, егьин, урҭ драцәажәон, абас ҳхы шԥамҩаԥаагари егьи ҳәа дацәыԥхашьаӡомызт. Насгьы иара алҵшәа бзиа иоургьы, са соуп, сыбзоуралоуп, сымацара ҳәа имҳәарц аҭаххаан. Избанзар, зегьы ираиҳәон, ну, илшоз аҟара ираиҳәон аҭагылазаашьаҵәҟьа шыҟоу иара ахаҭа, насгьы ахабар хәыхәы, арас ҟалар ҟаларын, арас ҟалар ҟаларын, иарку аиҿцәажәарақәа ыҟан, иаарту аиҿцәажәарақәа ыҟан, иара иҟәнишьаӡомызт ахаан. Абри сыҳаракыра ланарҟәуеит ҳәа ахаан дыҟаӡамызт азыҳәан. Ажурналистцәеи иареи реизыҟазаашьа ҳҳәозар, иашоуп, апресс-маҵзурагьы иара иҟазшьа злаҟаз ала, уи иҭахӡамызт, избанзар, рызегь идыруан, иара хьӡы-хьӡыла идыруан, драцәажәон, иара аграфик егьи ҳәа, нас аҳәынҭқарра ахада аамҭак имоуп, аус аниуа хәыҷык иԥсы нишьогьы, аха иара изыҳәан уи азҵаарақәа ықәгылаӡам, уи апроблемақәа ҟаӡамызт. Изҭаху зегьы аҭел, ну, иасыр рылшон, драцәажәон. Сара сагәылалаӡом, алхрақәа ижәдыруеит ишыҟалаз 2004 шықәса рзы. Аха убри иуадаҩыз аситуациаҿы Сергеи Уасил-иԥа иакәымкәа, даҽа кандидатк даиааизҭгьы, сара салырхит ажәлар, сара Аԥсны сахадоуп, аинаугурациа ҟамлар ҟалаӡом ҳәа, убри апринцип ганы убас дгылазаауан. Ус иҟалазҭгьы, настәи ҳҭагылазаашьа, аԥсуаа ҳлахьынҵа аҳәынҭқарра аргылараҿы ишыҟалаз атәы, асценариқәа акыкымкәа ҩбамкәа иазгәоуҭаргьы ауеит. Уигьы сҳәаӡом, аха иркьаҿны аҩныҵҟатәи аграждантә еибашьра аҟны инеиртә акагьы агымкәа аконфронтациа аныҟаз, иара ииааира, кандидатк иаҳасаб ала, мап ацәикын, ажәлар еимабзианы иҟаларц азыҳәаны, идырҩегьых алхрақәа рахьы, аҿыц алхрақәа рахь ддәықәлеит. Уи еиҳаны аполитикаҿы изылшо алидер, сара сгәанала, даара дмаҷуп ижәлар рзыҳәан убри аҩыза ҟазҵо. Еиҳараӡак Урыстәылатәи аполитологцәеи еиуеиԥшым амасс-медиақәеи разгәаҭарақәа рыла Сергеи Уасил-иԥа абри аиҭасымҭақәа раамҭазтәи аполитик ҳәа дыԥхьаӡоуп. Зегьы ижәдыруеит, иаҳҳәап, ажәытәӡатәи Китай афилософиа инақәыршәаны ауаҩы дыршәирц анырҭахыз, аиҭасымҭақәа раамҭа урхаанхааит ҳәа рҳәон, избан акәзар, нас арҭ аамҭақәа даара ихьанҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Москва, нас ианаҳҵеит аполитологцәа, ажурналистцәа еицырдыруа, адепутатцәа, уажәы ишәыдызгалар сҭахуп урҭ рҳәамҭақәа рҟынтә цыԥҵәаха. Он много говорил мне об этом, о традициях абхазского народа, о народной демократии, о сходах, о вот том, что мы по-другому организуем свое общество, абхазы. Он очень любил свой народ, он болел и каждую секунду думал о нем. Что греха таить, мы москвичи-снобы, и думаешь, ну вот приехал там, маленькая республика откуда-то, и вдруг я вижу перед собой человека, вот ощущая его по масштабам, который, ну, такой большой человек, очень серьезный. И так все, кто вот с ним общался, так и было. Это был... Спокойные и мирные времена. Очень часто лучшими руководителями бывают люди более мягкие, более гладкие. Знаете, иногда страна нуждается в спокойном лидере, а иногда нуждается в очень беспокойном. А Абхазия жила в беспокойное время. И тогда вот нужен был вот беспокойный, решительный, смелый, даже немножко отчаянный, я бы сказал, руководитель. Я там много историй наслушался о 91-м, 92-м, 93-м годе. Я понял, что в нем была и такая, знаете, еще отчаянная смелость, которая вот нужна на таких переломных моментах истории. Иаҳшәырбаз Урыстәылатәи ажурналистцәа ибзианы дырдыруан Сергеи Васил-иԥа, зныкымкәан арахьгьы изаахьан. Уи адагьы Москва лассы-лассы еиԥылон. Иара ихаҭа аҳәынҭқарра днахагыла, усҟан ахьыԥшымра зхаҵара макьана уи иҳаздырӡомызт иааигәаны ишыҟало, аха ԥшьышықәса, хәышықәса бжьан. Лассы-лассы уаҟа Москва дцон. Есымша исгәалашәоит, ашьжьымҭан инаркны хәлаанӡа аурыс телехәаԥшратә каналқәа, арадиоканалқәа иаҳзасуан, иара изасуан, ихаҭа изасуан, ҳара иаҳзасуан, деимаркуан, деимаркуан, ҳаргьы ҳааԥсуан, иабаҳҭаху, абри ҳцо ҳаауа, ҳцо ҳаауа, иаҳҳәа, еиҭаҳҳәа, аха дунеихан иара даашьаӡомызт, ҳаргьы дҳацәҳауан, ишәыхьи, са сцәажәоит, шәара гәаҟрас ишәымои ҳәа. Уа ҳахьаанкылоз асасааирҭаҿы уахь инеиуан, иара арахь, ну, ицәуадаҩзар ара ҳәа, ахаан мап ацәикӡомызт. Лассы-лассы актәи канал оума, Урыстәылатәи актәи канал оума, Россиа акы оума, ток-шоу ҳәа захьӡу адырраҭарақәа рҿы днеиуан. Есымша ирзеиҭеиҳәон иҳәынҭқарра иара иабацо, иара иус зызку. Нас аҳәынҭқарратә думоума, федералтә совет оума, даашьаӡомызт. Исгәалашәоит, еицырдыруа аԥсуа журналист ус ианылҵеит: Сергеи Уасил-иԥа дааит, аамҭала дааит Аԥсныҟа ҳәа. Иагьиашан иара. Аамҭала дааит Аԥсныҟа. Ааи. Иара иашаны, избанзар, абыржә даауан, ҩымш, нас, ҳандәықәлоз ҳаздырӡомызт. Избанзар, иҟан уи аҩыза азҵаарақәа ҭелла иузымӡбо. Уи иара идыруан, ҳа иҳаздырӡомызт. Ауаҩы иаԥхьа утәаны унеиҿцәажәо, иаҳа уеиликаауеит ҳәа. Убыс акәын иара дшазныҟәоз абарҭ азҵаарақәа азыҳәан. Адемократиатә, нас аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа анеира ҳәа азҵаара шәҳәозар, зны исгәалашәахьан, аеропорт аҿы ҳауп, Санкт-Петербург, усҟан ҳара ҳахьԥшымра иазхаҵамызт, усҟантәи агубернатор Валентина Матвиенко сасра диԥхьеит, Сергеи Уасил-иԥа ҳаицны ҳцеит, нас деилахан, егьин ахәылбыҽха еибабеит, адырҩаҽны ҳаирпланла Москваҟа ҳхынҳәыр акәын, шаанӡа ҳнеин, вип-зал аҿы ҳтәан, ԥҳәыск дылбан, лнапы агазеҭ ианын, уаҿы ашьыжь иҭыҵуа агазеҭ лнапы ианын, уа Сергеи Уасил-иԥа ипатреҭ анын, днылба, абри иакәу иакәыму ҳәа. Нас иара иахь лҿыланырха, дзыхьчоз дааныркыларц иалагеит. Иара дырхьаԥшын иҳәеит, илҭахи ҳәа. Шәа аԥсшәа шәалҳәарц, иаразнакала ихаҿсахьа аҽаԥсахын, конечно, подойдите ҳәа, убас дҳахәаԥшит, ҳара иаҳамҭозшәа уи алшара. Мацарак илҭахыз, ҩажәак иалҳәан, дунеихаан, лҳәеит, сҭаацәара сыгәра ргаӡом, шәара шәызбеит ҳәа, лабҿаба шәызбеит ҳәа, сшәыҳәоит, лҳәеит, шәнапала абра шәнапы ианышәҵару, лҳәеит, агазеҭ аҿы. Ааи, иҳәеит, исхысҳәаауа, ҳахьнеиуазаалак, зехьынџьара, иара дырбон, бзиа дырбон, идгылон, иаргьы нас иаамҭа деигӡаӡомызт, ауаа драцәажәон. Нхыҵ Кавказ шәаннеиуаз, сара издыруеит, нас аҭынч уааԥсыра Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟны аниԥылоз, нас Сергеи Уасил-иԥа иделегациа иалақәаз ус рарҳәон, ҳара ҳшәыҵашьыцуеит, абас еиԥш иҟоу ахада дахьшәымоу ҳәа. Усгьы рҳәон, насгьы, ну, лафҵас, лаф ҟазшьаҭаны ус рҳәон, ҳпрезидент дааит ҳәа. Уи Ҟарачы-Черкесстә республикаҿы акәызма, Адыгеиа акәызма. Аха исгәалашәарцгьы сҭахуп, уигьы иашоуп, раԥхьаӡа даннеи, раԥхьаӡа дпрезидентхан, раԥхьаӡа даннеи, уиаҟара гәаартыла дрыдрымкылаӡеит. Иҟан нас рҳәазҳәанқәа, нас згәы иҭаз егьи, нас зыҷкәынцәа Аԥсны еибашьуаз ҳашьцәа Нхыҵ Кавказынтәи, нас ирхашҭуашәа, егьиуашәа, уи аамҭак ыҟазар акәхарын, нас ргәы иҭоу зегьы иарҳәо иалагеит. Убриазы минуҭк ҟалеит, абжә дгылан дцоит ҳәа абас ҳгәы иаанагеит, избанзар, нас анацәа ракәын еиҳарак ицәажәоз. Ҿимҭӡеит, ҿимҭӡеит, ичҳаит, ичҳаит, сааҭк, сааҭк бжак, ҩ-сааҭк, нас ихәаԥшы-аахәаԥшит, иара, нас аԥшәмагьы, Адыгеиа апрезидентгьы игәамԥхеит аҭагылазаашьа. Нас инахәыцт, иҳәеит, иашоуп, иҳәеит, ишәҳәаз зегь иашоуп, сара саҿагылаӡам, иҳәеит. Аха сыгәра шәгарц сҭахуп, сҳәеит, иҳәеит, хәыҷӡак аамҭа сышәҭ, нас ижәбап, нас шәахцәажәап, нас, зегьы сызбоит ҳәа сызҳәаӡом, иҳәеит, аха абра абжеиҳара ишәҳәаз апроблемақәа сазнеиуеит ҳәа. Уи ашьҭахь, нас, иара ахаҭа официалтә аамҭа анҵәа, еиҭа ҩ-сааҭк дрыдтәалан. Анаҩс, дара иара иахь иаауан сасра, Аԥсынтәыла. Убыс иҟан Адыгеиа, убыс иҟан Ҟарача-Черкес. Насгьы уахь абазинцәа ахьынхо уахь лассы-лассы дцон. Иара ихатә гәаԥхара мацарала акәӡам. Урыстәыла напхгараҿы иҟаз ауаа усҟан иҳәон, зҵаарақәак ыҟан, уаагьы, нас, амилаҭтә сегментқәа ихазын, егьин, ихьанҭаз зҵаарақәак ыҟан, иҳәон иара, уҳазца, иаҳзеилырга абри аусқәа. Затулин ҳаниҿцәажәоз убри атәы азгәеиҭеит, Сергеи Уасил-иԥа абри Аԥсны иадҳәало акәымкәа, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирыдҳәалоу абри иделикаттәу рымҳәо, змаршәактәу атемақәа, амиссиақәа, напынҵақәа идырҵон ҳәа. Иаҳзаартӡомызт, ахьӡ ҳазҳәаӡомызт, ҳазцоз ҳазҳәаӡомызт, аха иашоуп, ус иҟан. Абазинтә националтә акультуратә раион аартра азыҳәангьы, уигьы иара ибзоуралоуп, избанзар, нас уи уаҩы зҭагылазаашьа ыҟан, усҟантәи ахада, Ҟарача-Черкес ахада, уи даҿагылаӡамызт, аха ицназгоз маҷҩын уа, уа апроблемақәа рыҩныҵҟа апроблема дуқәан азыҳәан иаргьы диҳәон, ара усзааи, уара урбар, хәыҷык рҽааныркылоит, егьиуеит ҳәа, абас уигьы Москвагьы нас иарҳәон, иҳәон иара, дрыцхраарц азыҳәан. Уи еиԥш ирацәаӡаны азҵаарақәа нас иаартны усҟан ҳзалацәажәаӡомызт. Уацәажәар сҭахуп, нас какой-то, иара ишреизыҟазаашьа убра Цхинвал аиааира аназгәарҭоз зны делегациа данцоз, убра делегациа салахәын. Апрезидент сареи ҳаидхалт, ус сеиҳәеит, нас, ибымдыруаз, делегациа, нас, представление официальногьы, Беслан, знаешь, кем является Сергей Васильевич для Республики Северного Кавказа, иҳәеит, и для Кавказа, иҳәеит, как в своё время, иҳәеит, Фидель Кастро являлся для Латинской Америки, как является сейчас Уго Чавес лидером латиноамериканских республик. Вот так он в нашем регионе является. Ҳа ҳаназхарҵа ашьҭахь аимадарақәа иаҳа иӷәӷәахон, дара рызҵаарақәа Сергеи Васильевич ила ирацәаны ирыӡбаз ыҟоуп. Убри аҟынтә Сергеи Васильевич унеихцәажәо, ус уҳәар ҟалоит, иара Аԥсны дахадан, аха Нхыҵ-аахыҵи алидертә ҟазшьақәа имаз ааирԥшит, иӷәӷәаныгьы патугьы иқәын. Алҵшәагьы аман. Абри адунеи жәларбжьаратәи ауаажәлар рҿытәи аполитикаҿы иара иаамҭа ааины ҳазхарҵаанӡа, насгьы иара уи нахыс иусура, идипломатиа ҟалаанӡа, убра абри аполитика аперифериаҿгьы ҳаҟаӡамызт. Аганаҿгьы ҳгылоуп ҳәа ҳаԥхьаӡаӡамызт, агәҭа акәым, да? Абри аперифериа аҟынтәи адунеи зегьтәи аполитикахьы ҳнаагара азыҳәаны ҳаԥхамшьо, илшоз даара ирацәоуп. Иԥышәа, иҟазшьа, иуаҩра, адиалог азыхиара, зны-зынла ари аҵаимҩыр акәын, ани аҵаимҩыр акәын анырҳәогьы ҟалоит, аха акомпромисс ахьыҟам, сара даара акомпромисс цәыуадаҩу уаҩуп, аха акомпромисс ахьыҟам аполитика зыҟалаӡом. Аҟынтәи акомпромисси апринципқәа рыхьчареи рҟны иара реидбалара даараӡа илшон. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Аԥсны Ахадас даныҟаз аамҭазоуп Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра аназханаҵаз. Зегьы еилыркаауеит ари закә ҵаку иамоу ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш азыҳәан аҭоурых аҿы. Ари нас мышкала иҟамлаз усуп, ҳәарада, ари алҵшәахеит Аԥсны аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа роума, аполитикцәа, ауаажәларратә хаҭарнакцәа акыр шықәсатәи рықәԥара. Аха убри ааны еиуеиԥшым, еицырдыруа ажурналистцәа роума, аполитологцәа роума, зегьы еицҿакны иазгәарҭоит Сергеи Уасил-иԥа ихаҭарагьы ароль ду шынанагӡаз. Урыстәыла шиқәыӷәӷәозгьы Багаԥшь илшеит Аԥсны аинтересқәа рыхьчара ҳәа усҟан иазгәарҭон Урыстәылатәи ажурналистцәа. Багаԥшь идипломатиеи идырреи иааидкыланы иавторитети ихадоу ароль нанагӡеит ҳәа рыԥхьаӡоит аурыс политикцәа. Абри инамаданы ишәыдызгалар сҭахуп анаҩстәи анҵамҭа еицырдыруа аурыс политикцәеи ажурналистцәеи рҳәамҭақәа. Этот сильный, красивый, мощный мужчина, он владел своей жизнью. Не что-то владело им, да, а он владел всем. И то, что Абхазия состоялась как суверенное государство, то, что жители Абхазии сейчас не просто чувствуют себя в безопасности, но реально развиваются, реально рассчитывают на благополучное будущее, это в первую очередь заслуга президента, так не вовремя и безвременно покинувшего свой народ. Политики, они как змеи вот так вот юлят, да? Он не то чтобы шёл напролом, он не прямолинейный человек, но он смотрел, вот так слушал тебя, смотрел и потом говорил ясно то, что думает. Очень конкретно человек говорил, очень внятно, очень чётко, и вот сердце его было прямое, то, что называется. Это большая редкость в политике. В том решении, которое принимала в августе 2008 года Российская Федерация, и вслед за этим принимали другие зарубежные государства, авторитет политический, профессиональный, человеческий авторитет президента Багапша играл в этом совершенно очевидную и во многом ключевую роль. Он как раз был из таких, знаете, харизматических лидеров. То есть вот высокий, сильный, уверенный в себе. Знаете, я очень обрадовался, когда Россия признала Абхазию, когда Россия подписала договор, когда мы приняли решение о защите Абхазии. И вот то, что это был он, да, человек, который добился фактически этого, в том числе и своим и упорством, и характером, и вот такой, знаете, уверенностью в правоте своей. Вот я считаю, что, ну, история же, она бывает иногда несправедливой. Вот в данном случае история была справедлива к нему. То есть, что это произошло при нём. Раԥхьатәи аҳәынҭқарра ахада Владислав Григорьевич ихьӡ, Аԥсны аибашьра аиааира, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара ихьӡ адырҳәалон. Ус егьыҟаҵәҟьом. Сергеи Уасил-иԥа политик иаҳасабала, напхгаҩык иаҳасабала, Кәыдрытәи аиҩхааҿы аиааира иаҳгази Аԥсны азхаҵареи ихьӡ иадырҳәалон, иаԥсаҵәҟьаны. Дахьноугалакгьы, ҳәынҭқарра дуӡӡаӡак дахагылоушәа, Аԥсны ирԥшӡартә аҟынӡа дыҟан, зегьы ирылшаӡом. Ирҳәоит, Кремль уаныҩналалак даара уҽуԥсахуеит ҳәа. Кремль акәым, абра аефираҿ ҳанааиуа ҳантәо, иуҭаху иуҳәарц иухашҭны, уԥхашьоит, нас, ишахәҭоу исзымҳәар ҳәа, зегьы хәыҷык ҳҽаҳаԥсахуеит. Ани аҭагылазаашьаҿы убӷа мырхәакәа, убӷа риашаны, уныҟәаны, уцәажәаны, аҟаҵара, убри аетикет зегьы, апротокол ишаҭаху адагьы, уара ухатәы обаяниагьы аарԥшны, уи зегьы ирылшаӡом убри аҟынтәи. Иахырҟьан исҳәоит ҳәа сгәы иаанагом, уи аганахьала Анцәа дҳаиҭеит, убысшәа сгәы иаанагоит. Знык исҳәахьан, еиҭасҳәоит, усҟангьы уҩыза агарантиақәа ыҟаӡамызт. Иахьа изгәалашәо ала, реицәажәара иҟаӡамызт агарантиа. Ак шыҟало аҟара рдыруан, аха уа ҳаштәаз еилаҳкааит, еиуеиԥшым асхемақәа рыдыргалон Сергеи Васил-иԥеи Едуард Кокоити. Изхысҳәаауа, иахьа уажәы ҳазыӡырҩит Пушков егьи ирҳәаз, Сергеи Васил-иԥа иҟазшьа бзоурала абарҭ асхемақәа ԥҽит. Амала даараӡа ихьанҭан уи аус, даараӡа ихьанҭан уи аус, идыруазшәа ишыҟало, нас иҟало идыруазшәа азыҳәаны даҿагылан. Аха уи Дангәаауазгьы ыҟан. Дангәаауазгьы ыҟан, ааи. Аха уара уԥсҭазаара азҵаара зыӡбо иаԥхьа уҿагылан, уиҿахьаҳәа, егьи, уигьы ахаҵара умазар акәын. Узқәышаҳаҭым иауҳәаргьы уигьы ахаҵара аҭахын. Абарҭ асхемақәа ртәы анышәҳәа, абра политолог Николаи Злобин иажәақәа аазгар сҭахуп. Хашҭшьа амам август 2008 шықәса рзтәи ахҭысқәа раан Сергеи Багаԥшь иааникылаз апозициа ҟәыӷатәы, еиуеиԥшым аганқәа дшазааргозгьы шиқәыӷәӷәозгьы, иара урысшәалагьы еиҭазгар сҭахуп. Нельзя забыть мудрую позицию, которую занял Сергей Багапш во время событий августа 2008 года, не поддавшись на угрозы, уговоры и посулы с различных сторон. Это конец цитаты. Убри нацҵо еиҭа Константин Затулин иҿцәажәара ахәҭак шәыдызгалоит. Абхазия сумела восстановить свою полностью территориальную целостность, решила эту проблему занозы в Кодорском ущелье. И самое главное, я повторяю, добилась признания со стороны России вместе с Южной Осетией. Если кто-то думает, что это было так просто вообще, даже в этой ситуации, если кто-то думает, что дело всё равно к этому шло, и это было неизбежно по итогам войны, я хочу разубедить и сказать, что даже в этот момент после войны я об этом уже вспоминал. И здесь у нас, среди тех людей, кто советуют или принимают решения, всегда была сильна оппозиция официальному признанию Абхазии. Не потому, что эти люди, я не хочу их подозревать в нелюбви к абхазскому народу, но, считая потери и риски для России, они считали, что они слишком велики, что Россия здесь столкнётся с консолидированной позицией западных стран, потерпит здесь определённый ущерб внешнеполитический, и что лучше было бы не доводить до этого. Я же всегда считал наоборот. Я считал, что Россия потерпит гораздо больший ущерб, имиджевый и всякий иной, как страна, претендующая на статус великой державы, как страна, бывшая прежде на протяжении многих веков великой державой, если не проявит здесь принципиальность. И вот надо заметить, что когда попробовали предложить альтернативу прямому признанию Абхазии и Южной Осетии, был изобретён план создания конфедерации Абхазии и Южной Осетии с открытым членством. Это была такая хитроумная идея, которая позволяла, как считали её авторы, не разрушать всякие мосты с Грузией и с Западом, а предложить вариант, при котором бы, прямо не признавая Абхазию и Южную Осетию, признавая эту конфедерацию, мы как бы подталкивали к мысли, что при изменении политической моды в Грузии Грузия могла бы войти в эту конфедерацию, и таким образом видимость восстановления территориальной целостности, того, на что грузины претендовали, она была бы соблюдена. Действительно, идея достаточно оригинальная, но я бы не сказал, что она во всех отношениях принципиальная, и уж точно она не соответствовала стремлениям народов Абхазии и Южной Осетии, руководства этих республик. И вот тогда и Эдуард Кокойты, и Сергей Багапш высказались категорично, и, собственно, их позиция сделала неизбежной признание Абхазии и Южной Осетии. То есть стало ясно, что нечего выдумывать, надо признавать Абхазию и Южную Осетию, альтернативы этому нет. Хочу заметить, для них последний довод в пользу признания Абхазии и Южной Осетии был связан именно с позицией Сергея Багапша, которого они как раз уважали как человека компромиссного, склонного к реалистичным решениям. Поэтому заслуга его, она больше, чем та официальная, которая обычно упоминается. Он последнее препятствие убрал в признании России Абхазии. Ари еиҳау оценка ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом, избанзар абри абыржәы Затулин ииҳәаз сара исгәалашәоит, аинаугурациа аныҟаз, актәи президент Приднестровья Смирнов дааны дыҟан абра, абра ихеиқәшәоз диазҵааит, усҟан Приднестровиагьы зԥшын ахьԥшымра роуеит ҳәа, аха иҟамлеит. изеиҭеиҳәеит убарҭ ахҭысқәа шыҟаз. Даже убасгьы иҳәеит, убас аамҭак ҟалеит, иамуӡозар, убас сгәы иаанагон, сааины сыжәлар срылагаланы ирасҳәоит, сус аансыжьуеит, сықәҵуеит, аха изуом ҳәа. Иашоуп, Гарик Сергеи-иԥа. Ну, даҽа Затулин ииҳәаз акы иԥхьанны сизымбаӡацт. Уи Сергеи Васильевич иҳәо, егьырҭ аделегациа иалаз ирҳәо ҳаҳахьеит, иаҳдыруан, аха официалла абас Затулин аӡәгьы имҳәаӡацт макьана. Асҭанда, бинтервиума, интернет аҿы иаума? Ари сара имысхит хаҭала Москва саныҟаз аинтервиу. Ииҳәаз зегьы иашоуп, хәыҷӡак ацҵара сҭахын. Сергеи Васили-иԥа Едуард Кокоити инрыԥхьа, нас иҩыза ус иҳәеит, Сергеи иҳәеит, абри аҩыза, иҟалап абри аҩыза ҳадыргалар, иҟаҳҵари, иҳәеит, сшәоит, иҳәан. Иҳадыргалар, иҳәеит, уара умцәажәан, иҳәеит, са сцәажәоит, иҳәеит. Амала сажәа уадгыла. Абас еибыҳәан ицеит. Ицан, нас, Урыстәыла аҳәынҭқарра жәларбжьаратә азҵаарақәа зыӡбо аиҳабыра, ачындуқәа иахьагьы аус руеит, реиҿцәажәара иалагеит. Гари Сергеи-иԥа иахьа абыржә игәалашәеит, иашоуп, убысҵәҟьа иҳәеит. Ҳара, иҳәеит, абас ауп ишаҳбо абри азҵаара аӡбашьа. Шәышԥахәаԥшуа? Мап, иҳәеит. Абри, иҳәеит, иҳадызгало иара ахсаала шәахәаԥшхьоума? Иабаҟоу Уаԥстәыла, иабаҟоу Аԥсны? Амшын ҳабжьам, ашьха ҳабжьам, аҳәаа ҳабжьам. Иабатәи конфедерациа, изахьӡуи? Нас уи имҳәаӡеит иара, аха даныхынҳәы иҳәеит, изҳадыргалогьы иҳамдыруеи. Нас анҭ идыршәоит, иҳәеит, шәаргьы шәалала убрахь ҳәа. Нас рызегьы еизганы, иахьӡеи макәанк иҭаҵаны ироуарц ҳәа. Убыс ҳаноуп изиҳәоз иара. Изхысҳәаауа, егьырҭ нас Урыстәыла аганахьала ирызцәажәоз рыҽдырӷәӷәеит. Ари аҵыхәтәантәи шәажәоума ҳәан, ааи, иҳәеит Сергеи Васил-иԥа. Нас абри ишәҳәаз мап ишаҽышәкыз абас иасҳәома, иҳәеит, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада, иҳәан, абасҵәҟьа иашәҳәо, иҳәеит. Сара схынҳәуеит, иҳәеит, иааигәа арейс ала ажәлар иаартны ирасҳәоит, абри изы сыдыргалеит, аха сара схахьы исызгаӡом уҩыза аҭакԥхықәра. Шәара ишышәҭаху шәыӡба ҳәа. Дцеит. Ҩ-сааҭк мҵӡац акрыфара идтәалеит Нугзар Нури-иԥа, Сергеи Васили-иԥа, ҳаргьы ҳрыцын, асасааирҭаҿы. Убриаҟара дааԥсаны дыҟан, убриаҟара инервқәа еилалан иҟан, ителефон исиркын, иҳәеит, иасузаалакгьы сыҟаӡам ҳәа. Абри ааиҳәан, 5 минуҭкгьы ихәгьы нарымгаӡац, аҭел асан, иаразнакала ихьӡ рҳәеит, ари иара иакәӡам, сҳәеит, ицхрааҩ соуп ҳәа. Ари Урыстәыла ахада. Мап, апремиер-министр идкыларҭа аҟынтә иасуеит, диацәажәарц иҭахуп ҳәа. Нас амц сҳәеит, 5 минуҭк раҟара сҭахуп сыԥшаарц, сҳәеит. Ибзиоуп, ҳаиҭасуеит, рҳәеит. Атрубка шьҭасҵан, дарбан, иҳәан, абас, абас. Еиҭасит, 5 минуҭк анҵы, ааит, сыԥшааит, сҳәеит, аха ари дтәан сааигәара. Иниста, иҳәеит, еилаҳкааит, уи, снеиуеит, иҳәеит, уажәыҵәҟьа снеиуеит, иҳәан, изхысҳәаауа, усҟан Путин дидкылеит, дидикылеит, ҳара ҳтәан, ҳаизыԥшын, сааҭки бжаки раҟара дыхнымҳәит, днаа, Нугзар Нури-иԥа диазҵааит, иҟоу, иҳәеит, сыздырӡом, иҳәеит. Ус исаиҳәеит, иҳәеит, шәара шәпозициа исдыруеит сара, исзеиҭарҳәеит, иҳәеит. Сара аҳәынҭқарра сахагылаӡам, иҳәеит, са сыпремиер-министруп, иҳәеит, аха сара спозициа иахьа уажә сԥыруеит уаҟа, аҳәынҭқарра ахада иасҳәоит. Абас иҳәеит. Убри изы аҭагылазаашьа ыҟан усҟан. Урҭ зегьы ирылҵшәахеит август 26 рзы иҟалаз ахҭыс. Уажәы еиҭа ҳазыхынҳәып архивтә анҵамҭа, иаҳгәалаҳаршәап усҟантәи ахҭыс, Аҟәа аҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿын иҟаз агәырӷьаратәы. Арежиссиорцәа, сшәыҳәоит иаҳшәырбарц анҵамҭа. имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас, с этим историческим моментом в жизни нашего народа и нашей страны. Спасибо вам огромное. Я думаю, что этот прекрасный день признания нашей республики как независимого государства мы посвятим тем, кто не дожил до этой славной победы, кто умер, кто погиб. Я хочу сказать огромное спасибо матерям, поклониться им за то, что они воспитали детей, принесшие нам эту независимость. Слава вам и слава тем, кого мы не дождались. У нас очень сложная дорога впереди. Это международное признание. Сделан только первый шаг. Дальнейшую судьбу Абхазии мы, конечно, передадим в руки вас, молодёжи. Вы должны её претворять, вы сделать её процветающей. Я вас от души поздравляю. Я буквально час назад прилетел из Москвы, и первый звонок после объявления независимости Дмитрием Анатольевичем Медведевым я позвонил первому президенту Абхазии Владиславу Григорьевичу. Я поздравил его с этим славным днём, потому что Владислав Григорьевич на алтарь нашей независимости положил самое дорогое, что есть у человека, своё здоровье. Он возглавлял нашу страну в самые тяжёлые моменты. Они закладывали основу сегодняшнему дню. И мы это ценим и за это благодарны и ему, и всему нашему народу. Ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуаа акыр шықәса имҩаԥыргоз амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалыҵшәахеит абри ахҭыс. Аха Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иахьазханаҵаз атәы, азхаҵара атәы ҳҳәаанӡа, еиҭа сара сгәанала иазгәаҭатәуп даҽакгьы, 2008 шықәса рзы, август алагамҭазы иҟаз ахҭысқәа, Аахыҵ Уаԥстәыла ицоз аибашьра анаҩсан, Кәыдырҭа август 12 рзыҳәан ианҭадырцәыз. Усҟантәи аамҭа даара иуадаҩын, ара нас са сыҵкыс иаҳа еиӷьны, акырӡа еиӷьны издыруа ауаа шәтәоуп, Сергеи Уасил-иԥа дызҭагылаз аамҭа. Ари Сергеи-иԥа, шәара убри атәы шәалацәажәар сҭахын. Иара актәи амш иҭыԥаҿ даннеи аинаугурациа аамышьҭахь, аминистрцәа аналихоз, министрс, атәылахьчара аминистрс инапы аниҵеит Сулҭан Сасналиев. Сулҭан Сасналиев Аԥсны дынхомызт, жәышықәса ҵуан дықәҵижьҭеи, Нальчик дыҟан, ауаҩы дизшьҭны акыр диацәажәеит, дааигеит. Диманы атәылахьчара аминистр аҿы дҩеит, атәылахьчара аминистр аиҳабыра арра штаб еизганы дҳалацәажәеит. Ҳазҵаарақәас иҳамаз зегьы-зегьы еиликааит, дҳазҵааит, заҟаҩы аҵара змоу, арра аҵара змоу заҟаҩы шәымада ҳәа. Ну, иҳамаз атәы раҳҳәеит. Иара хымԥада идыруан, иҽазыҟаиҵахьан убри азҵаара, убасгьы ҳаиҳәеит, уажәы ажәа шәасмыршьаразы, убасгьы ҳаиҳәеит, сара, иҳәеит, Москва сахьынӡаҟаз срацәажәеит убра, ицәырымгаӡакәа, ушьҭа иуҳәар ҟалоит, усҟан ицәыругар ҟаломызт, ицәырымгаӡа азҵаарақәа, абри аблокада аныҟарҵоз, военная блокада ҳәагьы ыҟан, аҵара ҵароума, егьи, џьаԥҳаноума, даҽакоума, ак ҳарымҭо. Убри аҟынтә аҿар рыдыркало сынтәа инаркны аҵара аҵаразы Урыстәылаҟа аҿар ҳшьҭоит ҳәа азҵаара ҳаӡбит, иҳәеит. Уи актәи азҵаара. Аҩбатәи азҵаара изӡбаз, иҳәеит, мызк абжьара абра аиҳабыра иҟоу ҩыџьа-хҩык, ҩыџьа-хҩык рыла ашықәс нҵәаанӡа ҵара-ҵара Урыстәылаҟа шәаҳшьҭоит ҳәа ҳаиҳәеит. И ахԥатәи азҵаара зегь раԥхьаӡа егьи иқәсыргыло, убарҭ аныҟаҳҵалак аамышьҭахь, Кәыдры аҩхаа иахьоума, уаҵәоума, иҭаҳмырцәырада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳарҭ ахьԥшымра ҳауам Кәыдры ҭаҳарцәаанӡа. Убри аҟынтә анапынҵа шәысҭоит аминистр ҿыц, нас, усҟан иара, нас, аҩбатәи дарагь дааины дыҟан, Сулҭан Сосналиеви аштаби анапынҵа риҭеит аплан дырхиаратәы Кәыдры аҩхаа аҭарцәразы. Ишәҭахуи, џьаԥҳанума, даҽа зҵаароума? Аплангьы рхиан. Уаанӡагьы хианы иҳаман, аха уи аситуациа шыҟаз ала иацныҟәаны аплан рхианы изеиҭарҳәеит. Ишәгәалашәоит, абра итәоу зегьы 2008-тәи ашықәс ҳанынҭала инаркны ҳазынтәык цәанырра ҳаман, ас ҳзеилгом, избанзар аибашьра ҟалоит ҳәа. Ҳҽазыҟаҳҵоит. Аԥсны иахыԥраауа иалагеит беспилотный летательный аппарат ҳәа урысшәала иуҳәозар, нас икаҳажьуа ҳалагеит, уи асиужетқәа рацәаны иҟан. Сергеи Уасил-иԥа убри аамҭазы убас зны дҳазҵаауеит: уара изышәҵәахуа иҟашәҵо? Ажәлар ирдырроуп, иахьа ҳаргьы шыҟоу, ҳаӷагьы идырроуп. Убри аҟынтә амни ишәҳәоз ажурналистцәа алархәны абрифингқәа ҟашәҵала, ауаагьы ирбаратәы, ҳаӷацәагьы ирбаратәы ҳәа. Нас, ишәгәалашәозар ҟалап, усҟан абас 10-ҟа беспилотникқәа каҳажьит, ҳахцәажәеит, идҳарбеит. Маи 10 аҽны аплан ақырҭцәа ирыман аибашьра иалагаразы Аԥсны. Сергеи Уасил-иԥа хымԥада идыруан, ҳазынтәык ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟан. Ақырҭцәа абра зона безопасности, зона ограничения вооружения ҳәа иҟан, Жәыргьыҭ ааигәара рыр ааганы идыргылт. Убри, ну, исымҳәар ииашамзар ҟалап, Сергеи Уасил-иԥа Урыстәыла аиҳабыра аҭел дырзасит, даргьы ирдыруан. Усҟан аиҳабцәа, Путин ателефон дизасит Саакашвили, самолиотк ԥырны Аԥсныҟа аҿанынаха, шәара шәганахьала ҳшәылахысуеит ҳәа. Убри иааннакылазар ҟалап абра аибашьра ҳара ҳҿы 2008 шықәсазы. Август мзазы ҳаназааигәаха, абас ачисло 2 рзы абра миссиа ООН ҳәа иҟаз аҟынтә ҳара ҳаминистерство, ҳара ҳминистрраҿы, Министерство обороны аҿы ауаҩы дааит, абас аминистр диацәажәар иҭахуп арратә атташе посольство США Қарҭ иҟоу аҟынтә ауаҩы диацәажәар иҭахуп ҳәа. Сергеи Уасил-иԥа иаҳҳәеит, абас, абас иргәеиҭоу, ҳарҭ иаразнак аҭак ҳазрыҭомызт. Ну, аминистри иареи еицәажәеит, иеибырҳәаша, иарҳәаша, аибашьра шыҟалоз, нас уи ззымдыруаз усҟан аӡәгьы дыҟамызт. Иахьыҟалоз уи Осетиа акәу, дарагь Аԥсны акәу иҳаздыруамызт. Осетиа иалагозар, иҟаҳҵо зегьы ҳәа еибырҳәеит. Ачисло 5 рзы военный атташе дааит, хымш шагыз. Еицәажәон сааҭк аҵкьыс аминистри, атәылахьчара аминистри, абни авоенный атташе. Са салахәын убри аиқәшәара. Азҵаара ықәиргылоит абни авоенный атташе, нас аибашьра уажәы иалагар ақырҭцәа иҟашәҵои ҳәа. Осетиа иалагар. Иаартны иҳәеит, ҳара усҟан ҳаангылом, Москватәи аицәажәарақәа иҟаз ҳалҵуеит, ҳарбџьар Жәыргьыҭ инаганы ҳлалаланы ҳахьынӡазнеиуа ҳнеиуеит, ҳарҭ ҳашьцәа ҳрыдгылоит, уааԥсаа ҳәа. Ну, еиликааит, ҳара ҳиазҵааит, уара, ну, уи ҳара иаҳҳәоит, аха уара угәаанагара шԥаҟоу? Ну, аруаҩуп, аха дипломатцәоуп дара рызынтәык, разведчикцәоуп. Иара уи са сгәаанагара иалашәхьеи, аха иҳарӷәӷәаӡа ҳаналага, ааи, иҟалар ҟалап, иҳәеит. Аибашьра ҟалар ҟалап. Рызынтәык ирдыруан аибашьра шыҟалоз. Нас ачисло 7 рзы, уаҵәы аибашьра ҟалараны иахьа ауха, Сергеи Уасил-иԥа атәылахьчара аминистр аҿы еизигеит, военный совет ҳәа иҟан, аиҳабыра рхы аладырхәит. Уи атәылахьчара аминистр аус зуаз рыдагьы хҩык-ԥшьҩык, аԥыхьақәа аус зуақәоз агенералцәагьы дрыԥхьеит. Шәыпланқәа цәыржәга ҳәа ицәырганы аминистр иеиҳәеит, ҳгәы иҭоуп, абас ҳгәы иҭоуп, иҟаҳҵо, иаҳуа, ҳгәылҵтә техника, ҩага, нас, ГАЛ, зона безопасности ҳәа иҟоу аԥхьаӡа инаганы иҳаргылоит. Аҩбатәи аетап аҿы Кәыдры аҭарцәра ҳалагоит ҳәа. Ну, ҳапланқәа зегьы уажәы иара аамҭа ҳгом еибыҳәаны, ҳара ҳаилызкаауаз абарҭ зхалазырхәыз зегьы, Сергеи Васильевич ус иарҳәеит, уара арҭ рпланқәа шыҟоу ала ҳауаажәлар ҭашәырхар ҟалоит ҳәа. Сергеи Васильевич уаанӡагьы нас еимеицәажәахьаз идыруан, акарта сзаажәга иҳәан, акарта ааргеит, астол инықәҵаны акарта, усоуп ишыҟоу арраҿы, акарта инапы нанызар аԥыза, убасҟан ауп иҟоуҵаша аныҟоуҵо, икарта инапы нҵамкәа иауӡом, акарта инапы ианиҵеит, убасгьы иҳәоит, ижәбами иҳәан, аа, иаҳбеит рҳәеит. Фактически, нас апогонқәа змаз ауаа ракәын рызынтәык. Ижәбазар, сара схы иадсҵоит, аминистргьы абра дыҟоуп, барҭ ҳара ҳауаажәлар ҭаҳархаӡом, но Кәыдры ҭаҳрацәоит. Шәажәа саԥыҩлоит, уажәы ҳахәаԥшып авидео, ишәҳәо шьақәзырӷәӷәо анаҩсан иацаҳҵоит. Трое суток подразделения абхазской армии проводили операции по восстановлению территориальной целостности Республики Абхазия. Сегодня она завершена. Вооружённые силы страны вышли к рубежам и восстановили государственную границу Республики Абхазия на данном участке. Убас иҟалеит, ачисло 10 рзы шәалагароуп ҳәа, нас џьоукы иҳадыргыло иалагеит. Ачисло 10 рзы аминистр, нас, аминистри ҳглавнокомандующий Сергеи Уасил-иԥеи есқьынгьы еицәажәон, аштаб ҟаҵаны иҟан, аҭел рыбжьан, Сергеи Уасил-иԥагьы иеиҳәеит, уалагароуп, избанзар, ушьҭан абри аиҿцәажәарақәа ыҟоуп, Медведев, Саркози усҟан рнапы нырымҵыцызт, аха апроект ыҟан, убри рнапы нанырҵа, ҳахьымӡар, нас акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Ну, аилацәажәара ҟаиҵеит атәылахьчара аминистр, ишԥаҟаҳҵо ҳәа. Нас дарагьы, атәылахьчара аминистр иабжьеигеит Сергеи Уасил-иԥа, ачисло 12 рзы ҳалагоит, Медведев, Саркози убри аҽны ауп ианалгоз, ачисло 12 рзы ҳалагар, убри аҽны ҳалгоит. Ачисло 12 рзгьы операциа шьымҭан иалагеит, ачисло убри аҽны хәымҽхан асааҭ 5 рзы аҳәааҿы инеины игылт ҳарбџьар мчқәа, уаҩ дҭамхит, ақырҭцәа хьаҵит, рыбџьар кажьны, рџьаԥҳаны кажьны, убри абзоурала иахьа Сергеи Уасил-иԥа убасҟан иҟәышрала еиқәирхеит ҳауаажәлар. Убри абзоурала иахьа ахьыԥшымрагь ҳауит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Усҟан иқәыӷәӷәақәозгьы ыҟан, сара иахьынӡаздыруала, иҭагылазаашьагь даара иуадаҩын. Акрымфо аҟынӡагьы днеин дыҟан, сара иахьынӡаздыруала, убысҟак иқәыӷәӷәон еиуеиԥшым аганқәа, иҟоуп аҳәынҭқарратә маӡақәа, зегь узҳәом, астратегиатә маӡақәа. Уи ақәыӷәӷәара, нас, аҩны, адәахьтәи ақәыӷәӷәара мацара акәӡамызт иҟаз. Ну, ақәыӷәӷәара идыргалон. Еиуеиԥшым апланқәа идыргалон, абас ҟашәҵа, абас ҟашәҵа ҳәа, уаанӡа, вот, Ганкаиа Сергеи-иԥагьы иҳәеит, баргьы ибҳәон, усҟан абас иҟаҳҵар, лҵшәас иҟалои ҳәа даназҵаа, абриаҟара, абриаҟара ауаа аҭахар ҟалои ҳәа, мап, ари ҳара иаҳнаалаӡом иҳәон, аамҭа еиҵихуан, аамҭа игон, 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 ара, аҩныҵҟатәи ахҭысқәагьы ыҟан, аполитикатә ҭагылазаашьа, абри иара ихарарҵон. Иҭахӡам аҭарцәра, ахынҳәра иҭахӡам, Кәыдры арахь ҳнапаҿы изааҳамгои ҳәа, иара ибзоурала уа ақырҭцәа иргазшәа. Уигьы иарҳәон, даара, даара игәы ԥнабжьон, крифаӡомызт, аиаша бҳәоит, Асҭанда крифаӡомызт, аусураҿгьы уиаҟара дцәажәаӡомызт лассы-лассы. Усҟан убри аамҭазы, аҭаҭын ахра дахәыцхьан, аха ҿыц далагеит, ҿыц далагеит. исҳәар игеит, дара сара исықәырҵоит, иҳәеит, аха макьана акгьы сызҳәаӡом. Сыбжьы макьана исмыргароуп, иҳәеит, сара акы аасҳәар, уа ҳусқәа хыбгалоит ҳәа. Абри даараӡа игәы ԥнажәон, иашоуп. Абри ишәҳәаз инацҵо, сара иахьынӡаздыруала, идыргалақәаз асценариқәа руак дацныҟәазҭгьы, аԥсуаа ҷкәынцәа ршьа каҭәон. Иашоуп. Убри, нас, абри Кәыдырҭа нҭарцәха анаҩсан, иара Џьгьардаҟа лассы-лассы дцон, зегьы ижәдыруеит, Џьгьарда, нас, сара саб иҳәамҭан исаҳахьеит, еиқәшәеит, Сергеи Уасил-иԥа иҿаԥшыларагьы цәгьан, аишәа дырхиан, нас аԥсуа чысхқәа бзиа ибоит, ибон, зегьы ижәдыруеит, аҿаҵа имфеит, абас ҿаҵак, ҩ-ҿаҵак днацҳан, нас даҟәыҵит. Диазҵааит саб, ишәыхьи, Сергеи Уасил-иԥа, шәгәы бзиами ҳәа. Убасҟан ихәыҷқәа рыла, иԥеи иԥҳаи рыла дынҭагыланы дқәит, мчыбжьык аҿаҵа сҟырҟы ишымылбаац, акаҳуеи, ачаи, нас аҭаҭын сахоит, убри ада ҳәа. Убас, нас, игәнигон иҟаз аҭагылазаашьа, аха, иҳәеит саб иахьа ихы нарханы, Анцәа иџьшьаны ҳалҵит уи аҭагылазаашьа, ашьакаҭәарагьы ҟамлеит, зегь ҭынчроуп, амала макьана сара сзацәымцац убри, нас, убри сықәыӷәӷәоз сзацәымцац саман ахалан самоуп ҳәа азгәеиҭеит. Ара ишысҳәаз еиԥш, Багаԥшь Аҟәа диит, аха нас лассы-лассы иҩныҟа дцалон Џьгьарда, Џьгьарда рыԥсы дырзалхуамызт, избан акәзар, ҭаацәашәала еизыҟан иқыҭауааи иареи, уимоу, издыруеит, аӡәы игәылак имхыҭгатәын, Сергеи Уасил-иԥа иҩызцәа аашьҭихын, атрактор дақәтәан, амхаҭгара далагеит. Абас ауаа дахьырзааигәаз азыҳәаны Џьгьардаа цәгьала бзиа дырбон. Сара исҭахуп уажәы Багаԥшь иҭаацәа ртәы зҳәо анҵамҭа ҳахәаԥшыр. Нас хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, аԥеи аԥҳаи иҭынхеит, имоуп амаҭацәа. Уажәы арежиссиор сшәыҳәоит, иаҳшәырба анҵамҭа. Я очень люблю бывать на родовом хозяйстве. Я вообще, я говорил вам, я вырос в городе, родился, учился, но я больше всего люблю село. Своё хозяйство там, отцовское хозяйство. Я люблю копошиться в огороде, я люблю ездить на тракторе. У меня есть квадроцикл, я экстремал вообще по жизни. И когда я куда-то выезжаю, вот охрана начинает беситься и бегать за мной по всем пригоркам, искать где и что. Ну, я очень люблю людей, я очень люблю гостей. Я выезжаю туда, в субботу, воскресенье, вот супруга накрывает стол всегда на 20-30 человек, приходят все. Все пообщаться. И там расслабляешься. Там нет телекамер, там нет телефонных аппаратов, там нет фотоаппаратов. Там расслабляешься. Мне это нравится. И самое главное, что всегда говорил, наверное, я счастлив, что такую сложную жизнь прожил. Где бы я ни был, везде проходил через войны. Я прошёл через конфликты и войны в 89-м году, 82-й год, 98-й год, во времена событий в Цхинвале здесь была непростая ситуация, в Кодорском ущелье. Я горд, что я родился абхазцем, что я вырос в этом государстве. И великая благодарность всем, кто в самые сложные времена помог нашему народу выстоять. Это Российская Федерация, президентами северокавказских республик. Это, я уже не говорю о российском руководстве. Это люди, которые были рядом и помогли в тяжелейшие времена. И у человека должно быть одно качество всегда самое главное. Он должен быть, уметь благодарным за всё. Даже если ты политик и президент. Аҭаацәа зегьы длидерын. Ииҳәаз ҟаҵатәын. Ииҳәоз нагӡатәын. Уи аҭаацәа еилызкаауа иман. Ихәыҷқәа зегьы аҵара бзиа ирҵеит, иԥшәма ԥҳәыс лакәзар, инуидаз аамҭазы иавараҿ дгылан. Абри апрезидент иԥҳәыс лоуп ҳәа гхак ҟалҵаны са исыздыруам. Лхы хатәны имҩаԥылгон, иара уажәгьы данца ашьҭахьгьы ус лхы мҩаԥылгон. Имоҭагьы Сергеи ихьӡуп, ҭаацәала иара дҳамам акәымзар, дрымам акәымзар, агьрыгӡам, агәылацәа ҳҿоума, ақыҭаҿоума, ақалақь аҿоума, пату рықәуп, абзиа-ацәгьа ҳалагылоуп. 2011 шықәса апрель мза анҵәамҭазы Сергеи Багаԥшь Москваҟа аҽыхәышәтәра дцеит. Уа операциа иқәшәеит, иарматәи ирԥҳа аԥырҟеит маи 21 рзы. Нас аҳақьымцәа изларҳәоз ала, аоперациа маншәаланы имҩаԥысит, иаргьы нас ибзиан далҵит, аха мышқәак рышьҭахь Сергеи Уасил-иԥа деиҭашәеит. Маи мза 30, 2011 шықәса рзы ашьыжь шаанӡа Москва 83-тәи аклиникатә хәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны аҩбатәи ахада. Усҟан иара 62 шықәса ихыҵуан. Иаазгар сҭахуп хыхь зыӡбахә сҳәаз аполитолог Николаи Злобин иажәақәа. Ҳасасцәеи ҳахәаԥшцәеи саҭашәымҵан, иара ишиҳәаз урысшәала ацитата аазгоит, азин сышәҭозар. На постсоветском пространстве идёт процесс складывания новой географии, стартовавшей 20 лет назад. Сергей Багапш внёс большой вклад в то, чтобы в этом процессе Абхазия участвовала в качестве одного из игроков, а не пассивного заложника чужих распасовок. Народ Абхазии должен быть глубоко благодарен этому человеку, и также не менее благодарной должна быть и Россия. Думаю, настанет время, когда на роль Сергея Багапш в постсоветской политике будут смотреть по-другому, даже в Грузии. Он был человеком миролюбивым. В нынешнее время не все политики могут этим похвастаться. Шәара иазгәашәҭеит хыхь ҳанцәажәоз, нас абри иара иҟазшьа ҷыдарақәа, абри аҭынчра, еснагь ҭынчрала, конфликтоума, аиҿагыларақәа роума, реилыргара, нас убри дшадгылаҩыз. Ус иҟоуп, лассы-лассы иузааигәоу еилкаара ишахәҭоу аҟынӡа ианулымшо. Иаҳҳәап, Урыстәыла аекспертцәа, ажурналистцәа, иҵегьы аҳәаанырцәтәиқәа, иара иҿцәажәахьаз дыздыруаз, иара шаҟа иҳаракны ихцәажәоз, дшеилыркаауаз еиԥш, аҩныҵҟа ажурналистцәа зегьы ус деилыркаауамызт, убри иҟамызт жәаҳәарада, ну, иара уи игәы инархьуан, егьа уӷәӷәазаргьы, аилымкаара аныҟоу, угәабзиара ианыԥшуеит жәаҳәарада, сгәанала, иара ижәлар ихьчон, аха иара ҳара даҳзымхьчаӡеит. Иара актәи апрезидент Владислав Григори-иԥа шаҟа ачымазара даргәамҵны, иқәра шмаҷыз, уаҩҵас иқәра имфаӡакәа, убригьы убас дымҩасит. Араҟагьы иаҳбо аҭагылазаашьа как будто повторяется. Зынӡас иқәра ду аҟынӡа дабаҟаз Сергеи Уасил-иԥагьы, уигьы дыхьчаӡамызт, иҟалап абри ҿыц аҳәынҭқарра аргылара ҳахьалагаз аҟнытәи, ну, ажәытәан иҳамаз атрадициақәа урҭ даҽакуп, аиҳабы дахьыхьчатәу, уи абри ицу охрана акәӡам иаанаго, иҵегь дацәыхьчатәуп, ауаажәлар рҿы имҩаԥысуа, иҟалап, уҳәан-сҳәанқәа игәарарҵома, егьиума, уи аганахьалагьы хәыҷык дыхьчатәуп, дыхьчатәуп игәабзиара аганахьала. Иара иԥсышьа шыҟалаз, аҵыхәтәанынӡа аиаша, аилкаара Аԥсны аӡәгьы иҽазимкӡеит. Ишәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡазар сыздыруам, макьана иахьагьы ишәарҭазар ҟалоит зегь еилкаара, баша-маша ишыҟамлазгьы еилызкаауа рацәоуп, аха Макьана азыҳәаны уи азҵаара, абас ишԥыкәу, алацәажәара, оумак ахыртлара хацдыркуам, аӡәгьы дызбом, иарбанзаалакгьы, иара аполитика иаҿу аелита рҿыноума, амала ажәлар рҟны лассы-лассы иуаҳауеит, аа, рыцҳа, уи иаҳдыруеит, иаҳдыруеит, ихьыз рҳәоит, аха уҳәан-сҳәан сҳәар ҟалома саргьы, иаҳдыруазароуп, аха иаҳдыруарц азыҳәаны акгьы ҟаҳамҵеит, сгәанала, убри есымша иаҳдыруазароуп аҳәынҭқарра иахагылоу ауаҩы игәабзиара ахьчарагьы, иԥсҭазаара ахьчара азыҳәаны еиҿкаазароуп аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ишаҭаху еиԥш. Журналисткак илҳәан, дысгәалашәом уажәы, аԥсуа дарбанзаалакгьы хәыҷык иадамзаргьы Багаԥшь диеиԥшхааит. Сергеи Уасил-иԥа адунеи ираԥхьагылоу аполитикцәа дрыдкыланы ихцәажәон, иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь. Уажәы анаҩстәи анҵамҭа шәыдызгалоит, шәахәаԥшыр сҭахуп, анаҩс ҳаиҿцәажәара иацысҵоит. Багапш начал с поддержки народа. Он был человек, который всегда обращался к народу. В нынешние времена — это времена господства политтехнологий. Когда политик, мы даже не знаем, как он выглядит и кто он такой, по большому счету. Он может быть вообще полным тупицей. Но политтехнологи учат его говорить, дают ему слова, вкладывают в уста, и мы не знаем, имеем ли мы дело с реальным человеком или с куклой. Но вот Сергей Багапш — это был реальный человек, это был, наверное, один из последних реальных народных политиков. Сергей Васильевич производил очень, очень сильное впечатление на тех, кто с ним общался. И я видел немало мировых лидеров, я вам должен сказать. Вот, я и с Клинтоном общался, и с Жискар д'Эстеном. Правда, уже после того, как он перестал быть президентом Франции. Но я вам скажу, всё равно ощущается. Да? Это такая печать, которая остаётся. Я общался и был гостем президента Соединённых Штатов Джеральда Форда. Я хорошо знаю Генри Киссинджера, Хавьера Солану, бывшего генерального секретаря НАТО. То есть представление о мировых лидерах у меня есть. Ли Куан Ю, президент, 30-летний глава Сингапура. Но надо сказать, что вот Сергей Багапш в этом ряду, он занимал вот достойное место. Народ ему верил, он умел говорить с народом, он умел говорить с каждым человеком конкретно. Это удивительный дар. Это вот делает его одним из последних политиков такой настоящей эпохи народной политики. Он вообще был человеком, который, я уверен, привёл бы республику, если бы Бог дал ему ещё жизни, к полному суверенитету и даже к признанию республики со стороны Тбилиси, что явилось бы, конечно, конечной точкой признания суверенитета Абхазии. Вот Сергей Багапш это мог сделать. Издыруа акоуп, ихаан ихы деигӡаӡомызт. Изакәызаалак, изҵааразаалак ихы деигӡаӡомызт. Уажәраанӡа хыхь ҳалацәажәон, абас аамҭа ааиаанӡа дҳаԥхеит. Убри азыҳәаноуп. Ихы деигӡаӡомызт ихаан, аусура уоума, џьара дцома, џьара даауама, иара аграфик хаан имаӡамызт. Есабшаӡамызт, мҽышаӡамызт, шьыжьымызт, хәылбыҽхамызт. Насгьы иацысҵаз исҭахыз, абас дзыҟалеи? Уи иашоуп, нас, Ауаҩы даниуа иҩны драаӡоит, иаб, иан, иашьцәа, иашьцәа, иашоуп. Нас иара, нас изҳауеит, иаргьы ҭаацәара далалоит. Иахьа сара лымкаала ҭабуп ласҳәар сҭахуп, дысгәалашәар сҭахуп иԥшәма ԥҳәыс Марина Гьаргь-иԥҳа. Дара еицыҟеижьҭеи хаан лыбжьгьы уаҳаӡомызт, лара ицналгон иус. Ҿымҭӡакәан ицналгон иус. Ҳара 7 шықәса аус еицаҳуан. Хаан исгәалашәаӡом, ҭелла дасны, сыԥшәма, схәыҷқәа раб ишакәым дашәдырбеит телехәаԥшрала, анс ҟалеит, арс ҟалеит ҳәа дунеихаан лхы иаҭәалшьаӡомызт ҩыза азҵаарақәа. Дунеихаан лыбжьгьы уаҳаӡомызт. Ҩыџьа ахәыҷқәа шылааӡозгьы, лыԥшәма есымша ишьҭахь дгылан, ицналгон иус. Азыҳәаны азҵаара ҳашьҭалазар, абас дзыҟаз, убригьы иара иацуп азыҳәаноуп, иаҵанакуеит азыҳәаноуп. Иахьагьы ҭабуп ласҳәар сҭахуп, Марина Гьаргь-иԥҳа. Даара ҳара дҳацхраауан, избанзар, нас иҟазшьақәа иаҳздырӡомызт, лара ҳлазҵаауан. Ҳхы шԥамҩаԥаҳгари? Лара хәыҷы-хәыҷла дҳацхраауан. Ахацәа ӷәӷәақәа еснагь ҿымҭ рхы ԥхьакны аҳәса ӷәӷәақәа рывагылоуп рҳәоит. Нас уи, нас ишәҳәазгьы ишьақәнарӷәӷәоит. Уажәшьҭа ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеиуеит азыҳәаны, сара шәазсырӡырҩыр сҭахуп, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, 2010 шықәса рзы ателеканал Абаза Сергеи Уасил-иԥа иҿцәажәара, имҩаԥнагаз иҿцәажәара. Усҟан ииҳәаз ажәақәа иахьагьы актуалра руеит, дзеиԥшразар акәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, дыџьбаразар ахәҭоу, мамзаргьы згәы ԥшқоу уаҩызар акәу, ажәлар дырзааигәазар абанӡахәҭоу? Насгьы аҩныҵҟатәи аиҿагыларақәа аҳәынҭқарра ишԥаныруеи? Ҳазыӡырҩып. У разных людей разное мнение о том, какой должен быть президент Абхазии. Откровенно говоря, есть категория, которая считает, что президент должен быть жестче, наказывать сильнее. Другая говорит: нет, хорошо, что человек доступный, с которым можно говорить. Я уверен в этом. Народ избирает руководителя, чтобы он был с народом. И знаешь, Катерина, я всегда говорил во время предвыборной кампании 5-го года и сейчас, что я не иду править в Абхазии. Президент должен приходить управлять на два срока, если он работает. Поэтому я думаю, чем он ближе с людьми, не фамильярничая, а уважая личность, кто бы он ни был, простой крестьянин или великий чиновник, министр, не имеет значения. У меня такой стиль работы. Насколько он оправдан в Абхазии? Малые страны ничего не убивает, кроме как внутренний распри. Здесь сильно развита семейственность, фамильные сходы, всё. Вот здесь вот один только момент. Меня-то уже ничего не пугает, потому что я человек, который один срок отработал, второй дорабатываю. Я сумею красиво, спокойно завершить то, что я начал. Вот. Но как дальше будет? Как дальше будет? Ведь может прийти во власть человек более эмоциональный, более конфликтный, который скажет, что вот эта вот мягкость нам не нужна, нам нужна жесткость. Мы народ, который любим палку. Вот. А эта палка может такую роль сыграть, что здесь может вспыхнуть, конечно, серьезные волнения. Вот этого допускать нельзя. Аԥсны аҩбатәи ахада иахьа дыҟамзаргьы, ари ажәа аҭынха ҳажәлар рԥеиԥш иазнархәыцыртә иҟоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Сергеи Уасил-иԥа иҿцәажәара еиҭахәҭак шәыдызгалар сҭахуп. Я и оппонентам, и оппозиции, которая, уверен, должна быть, уверен абсолютно, потому что пока она есть, власть и президент делают мало ошибок. Но она должна быть конструктивной, она должна уметь не оскорблять личности людей. Ведь скатиться на сведение счетов легко. И легче всего это делать президенту с его возможностями, властью и управлением. Вот как здесь выдержать это и подготовить государство к тому, что следующие выборы — это всего лишь выборы. После выборов жизнь не кончается, она продолжается, она должна продолжаться. Да, до выборов есть мнения, есть позиции, споры, Но закончились выборы, и мы должны так подготовить, чтобы выборы стало опять единым, чтобы все поддержали и уважали выбор большинства населения Абхазии. Легко сделать? Наверное, нелегко. Но мы ведь тоже учимся демократии. И нужно этому учиться и дальше. Адырраҭара алгамҭазы ажәақәа иҳаҳаз, Сергеи Васильевич ииҳәаз ажәақәа, ҩаԥхьа Аԥсны иахагыларц згәы иҭоу лассы-лассы дазлымҳаны дазыӡырҩлааит. Ари енциклопедиа дууп. Иахьа ҳазлацәажәоз аетапқәа, абра иқәыргылаз азҵаарақәа рыла, иахьынӡауа ирласны афактқәа, аамҭа цацыԥхьаӡа имаҷхоит, аԥшаара иԥшаатәуп, ианҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, сара хьаас исымоуп, уи шәара ажурналистцәа иахьа иаҿу иҟашәҵар бзиан, иаҳҳәап, Едуард Кокоитии иареи убри ахьыԥшымра азхарҵара ианыҟаз аԥхьа имҩаԥысыз убарҭ ахҭысқәа зегьы, зегь иалахәыз, рыхьӡқәа, рыжәлақәа, ирҳәоз, ишырҳәоз зегьы, убри зегьы, есыҽны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы шьақәыргылатәуп. Иҵегьы деилкаатәуп, сара убас еиԥш схәыцуеит, политик иаҳасаб ала изызҳауа аҿар, аполитика ашҟа инеирц зҭаху рзыҳәан иара иԥсҭазаара арҵагатә шәҟәы иаҩызахоит ишахәҭоу иаҳзыҟаҵар. Илҳәаз сгәаанагара сгәы иҭылҳәааит, дыҭҵаатәуп иқәгыларақәа. Иӡбахә ала ицәажәоз иахьа ҳабырбаз исмаҳацқәагьы ирацәаны исаҳаит. Акьыԥхь ианымыҟоуп. Анаука аганахьала иҭҵаатәу рацәоуп, аполитика аганахьала иҭҵаатәу рацәоуп. Сергеи Васильев-иԥа аполитика аҟны дҿыцӡамызт аҳәынҭқарра данахагылаз. Аҳәынҭқарраҿы нас аусқәа ахьиуаз зехьынџьара ииуа политикын, аԥышәа ӷәӷәаӡаны, абри ахә змам ҳәа исҳәо сара, ҵҩа змам, ахә змам, аԥышәа дуӡӡа иоуз, абри аиҿагыларақәа раан аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра аан абжьы ҳазлацәажәоз Урыстәыла данаҟаз, аиҿцәажәарақәа имҩаԥигоз иааиз абарҭ аԥышәақәа зегьы-зегь, абарҭ зегь рыбзоуроуп ҳәа соуп, абас ихы зымҩаԥигаз, аҳәынҭқарра данахагылаз, абри аҩыза аҵыхәтәы заиуз абас изыҟалаз иахьатәи ҳақәҿиарақәа. Даараӡа изыхәҭаны ҳҭоурых аҿы иааиз лидеруп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Ашықәс ҵхьеит Сергеи Васильевич дҳалҵижьҭеи, ауаа рылаӷырӡ макьана имбаӡацызт. Иашоуп. Абыржәгьы хьаас дрымоуп. Абас иԥхаӡа, абас иԥхаӡа дыргәалашәон. Есааира аамҭа цацыԥхьаӡа ихьӡ лаҟәӡом, иҵегь иаҳаракхоит. Ирҳәоит, насыԥ имоуп зыжәлар рыбзиабара иаԥсахаз ҳәа, ифырхацәоуп зыжәлар лаӷырӡыла имҩаԥыргаз ҳәа. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоз аполитик Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь игәалашәара иазкыз ҳаиҿцәажәара абри ала ихсыркәшоит. Иуҳәаша рацәаӡоуп, аха ара ишазгәаҳҭаз еиԥш, ефирк зегьы узҭагӡаӡом. Асасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аамҭа ԥшааны ҳастудиахьы шәахьааз. Ажәлар раԥхьагылаҩцәа ахааназы атәыла аҭоурых иазынхоит. Сергеи Багаԥшь ижәлар рлахьынҵаҿы, ҳҳәынҭқарра алахьынҵаҿы инагӡаз ароль аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа инарҵауланы ахәшьара арҭалап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара абри ала адырраҭара хсыркәшоит, абзиараз.